kulitu nkhani imene kuzungulira masamba mchezomo nkhani imene ikuza ndi ma media personalities akuluakulu odziwika bwino amene watu ndekuti ndi a Gospel Kazako, a Job Frank Chakadza komanso a Gabriel Kamlomo, ena ndekuti ndi a Luke Tembo. Nkhaniyo potengera ndi imene ikuyendera masamba mchezomo is allegation akuti makosana amene atchulidwa pawa ndekuti anaphulira ndalama kuchoka ku nduna wa Water and Sanitation. Ndalama imeneyo ndekuti imapitirira 400 chakuti million tingoti close to half billion. Ndekuti ndi ndalama imene makosana amenewa akuti anaphulira. Ndeno mafunso amene anthu akumazifunsa ndona kuti kodi ndalama imene anatenga kuti ndi achani, nangano amene apanga facilitate kuti ndalama imene ituluke ndi ndani. Ndeno poyankha mafunso amenewa tilole tifotokozeni mwachidule chabe nkhani imene ikuyendera. Monga ambiri timatsatira kuti kunali nyengo ya kampeni imene andale amachita ndi cholinga choti akope anthu kuti asavote pa chisankho chinachitika pa 16 September 2025. Ndenotu ngati njira imodzi yofuna kuonesa kuti a Dr. Laza amene anali mtsogoleri wa dziko mu nthawi imeneja anachita chitukuko kuchitira ku nzika za dziko la Malawi kuti mwina nkutheka pa chisankho chimenechi azathe kupasa vote, akuti analamula unduna wa Water and Sanitation kuti alamule ma water boards onse amene ali ku Malawi kuti apange compile data, then akapanga compile kupangidwe documentary imene izionesa kuti kwachitika ma projects osiyanasiyana amene achita ndi achipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi a Dr. Lazarus Chakwera. Ndekuti zinthu zimenezozo azikhala akuonesa documentary imeneyo, azikhala kuionesa kuti ma achievements a Dr. Lazarus Chakwera kumbali yokhuza ndi zamazi ma water boards menemo anthu aziona zinthu ngati zimenezo, ponena kuti anthu ndekuti azigwisa ntchito madzi aukhondo, mavuto omwe madzi amzithaphwi kachani ndekuti atha ngati njira imodzi yokopa anthu. Ndeno potengera ndi documents imene ikuzungulira masamba mchezomo imene ikuyenda pa screen panopo ikufotokoza kuti kunduna umenewo anapeza ndekuti kampani yoti ipange documentary imeneyo imene dzina lake ndekuti ndi CG Communications. Nde ikupitiriza kunena kuti ndalama zimene zinaperekedwa maka kulandira kampani imene kuti igwire ntchito imeneyo ndekuti ndalama zake zinagawidwa magawo angapo, ndekuti ku Ministry of Water and Sanitation imapereka 70% ya ndalama imeneyo, pamene ma water boards ndekuti ka Lilongwe, Blantyre, Nzuzu, Kachani ma water boards onse akatolera amene akupereka 30%. Ndeno potengera ndi ndalama imene inachoka kumeneko ku ministry ndi 485,526,810 ni ndalama imene anapereka a Ministry of Water and Sanitation. Ndene atatolera tindalama tonse timene timachoka kuma water boards amenewa ndekuti ina iliyonse paja mapereka 30%, ndekuti toto yake inali 145,658,043. ndekuti akaipanga split kuma boards onse ndekuti no board ina iliyonse imapereka ndalama kwana 24,276,340.50 tambala, ndekuti ndi ndalama zimene ma board ina iliyonse imapereka ngati contribution kuti documentary imeneyo itheke. Ndeno potengera ndi kalata imeneyo ikufotokoza kuti mlembi wamkulu ku nduna umenewo amene watu ndekuti ndi a Elias Chimulambe ndi amene anasainira kuti china chilichonse chinatheka bwinobwino, ndalama zonse zinatoleredwa, ndondomeko za procurement zonse zinasatidwa bwinobwino, ndipo ma media experts anasankhidwa ndi amene amathamanga kuonesesa china chilichonse kuti chatheka. Documentary imeneyo yapangidwa kuti no zikhale kuonesedwa ku mtundu wa Malawi kuti zimene apanga achieve a Dr. Lazarus Chakwera kumbali ya madzi kuzera ma water boards ndekuti ndi zimenezo anthu akuonera ndithu. Ndipo ngati ku ministry ndekuti ndalama zakumeneko zinabwera zokwana 485,526,810 ndekuti ndalama zimenezo zinaperekedwa kuchoka ku nduna wa Water and Sanitation. Ndipo mukaona document chimenecho chikuonesa kuti makosana amene atchulidwa pamenepa ndekuti a Frank Job Chakadza anasainira ngati strategic communication expert, kenako panazasainira ndekuti a Luke Tembo amene atikukayikira kuti ndi ajanali ku HRDC. Iyo ndekuti pa documentary imeneyi amazagwira ngati expert media production, kumeneko ndekuti kaswiri ojambula kanema ameneyo kuti azitha kuoneredwa bwinobwino.
kenakono anasainira a Gospel Kazako ngati media policy expert. Komalizira kwake ndekuti anasainira a Gabriel Kamlomo amenewa ndekuti ngati script writer olembatu nkhani imeneyo. Komano potenga ndimene ikuyendera nkhani zikonera kuti anthu ambiri akutsutsa kuti documentary imeneyo ndekuti sinaoneredwe sinapangidwe ndoti mwanjira ina ndekuti takunena ngati kuti ghost documentary. Ndipo tenga ndimene anthu akuyankhulira akunena zono kuti anthu amene atchulidwa mayina awo pa nkhani imeneyi akuyenera zoti abwere azafotokozere bwinobwino kuti zinakhala bwanji nkhani ya ndalama imeneyi, potengera kuti ma documents ameneyo akuonesa kuti ndalamazo zinaleperedwa komano ntchito sinagwiridwe. Ndiye anthu afuna kukhale ndithu explanation yomveka bwinobwino. Komano anthu amenewa sanabwere kuzayankhapo pa allegation imene kuti ndi zoona kapena ndi zabodza, kuphatikizapo ndekuti aboma sanabwerenso kuzafotokoza za kalata imene kuti zikhala zikuyenda motani. Komano ndi nkhani ndithu imene ikuzungulira masamba mchezo. Pajatu ambiri akudzudzula usogoleri wa chipani cha Maikunges Party, kuphatikizapo ndekuti aboma padakali pano pa achipani cha Democratic Progressive Party kunena kuti ulamuliro umenewu umasakaza ndalama, ndekuti mwina mwanjira zina zimene ndalama zimene zimasakazidwa ndekuti ngati zimenezi kuleperedwa ndalama chonsecho ntchito sinagwiridwe ngatitu zimenezi zitsimikizidwe kuti ndi zoona. Sitikudziwa zoti inu maganizo anu ndotani pa nkhani imeneyi, kuti documentary imeneyo munayiona inajambulidwa kuti munayiona pena pake inaonesedwa kaya ndekuti pa msonkhano wa a Dr. Laza kaya ndekuti pa MBC kaya ndekuti ma private media houses sitikudziwa, kapena mwina munayionako pa Facebook pena pake kaya ndi pa YouTube. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Sayiwale kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kufikani mosavuta.